Сунтаар улууһугар үгэскэ кубулуйбут ыччат баала бастыҥнары быһаарда. Бу туһунан Мария Кобельянова сырдатар. Саала иһин кэрэ-мааны таҥастаах көмүс үйэ кэмин санатар кыргыттар, уолаттар баараннан үҥкүүлүү дайаллар, онно ырыа, манна көркүлүү. Бу барыта ыччат баала. Сунтаарга быйылгы ыччат баала хаһааҥҥытааҕар даҕаны үрдүк таһымнаахтык, эдэр дьону кэрэҕэ-сырдыкка угуйар тэрээһиннээхтик ааста. Баалга бары нэһилиэктэр ыччаттара кыттыһан, тэрээһиҥҥэ көхтөөх кыттыыны ылан, Саҥа идея, саҥа сүүрээн, өрө күүрүүлээхтик оргуйан, ааспыт сыл ситиһиилэрэ ахтыллаллар. Манна ыччаттарга анаан элбэх мероприятиялар ыытыллаллар, тохтолоһуох. Ол курдук 2015 сылга Кыайыы сылын хеттон сылыгар, литература сылыгар элбэх үлэлэр ыытылыннылар. Ыччат баалыгар үгэскэ кулуйбут сыл бастыҥ лидера, сыл бастыҥ ыччаты кытта үлэлэһэр нэһилиэгэ уонна сыл бастыҥ түмсүүтэ анал ааттар туттарылыннылар. Лена Тарасова аҕыйах сыллааҕыта лицейгэ үөрэнэ сылдьан оскуола түмсүүтүн бастыҥ лидерэ буллаҕына, билигин номнуо устудьуон буолан, Түмэн куораттааҕы түмсүүтүн салайааччыта ситиһиилээх үлэтинэн бастыҥ ааты ылла. Бэйэбит инбэлииттэргэ көмөлөһөбүт наш путь диэн бу бэйэбит Хунтаар нэһилиэгин фондатыгар нара представителлэр курдуктарбыт куоракка. Студеннарбытыгар көмөлөһөбүт, ханна эмтэнэ барар буоллахтарынан, общага общежитиеҕа киирбэтэхтэринэн. Элгээйилэр бүгүн эмиэ күннээтилэр. Ол курдук кинилэр үһүс төгүлүн Ыччаты кытта үлэлэһэр бастыҥ нэһилиэк аатын сүгэллэр. Аҕа баһылыктара да эдэр буолан ыччаты кытта үлэтэ ханнык да нэһилиэктээҕэр ордук уонна ураты. Спорт уонна молодежь биир штатнаһы чыытай буоллаҕына быйыл молодежь өссө күүскэ үлэлээтин уонна спорт туспаһайынан диэммит спорт уонна молодежь тус-туспа штат быһыытынан туохтаатыбыт. Ыччат баала саҥа ааттары аатырдар, ыччат тэрээһинэ эдэрдэри түмэр. Бу ыччат баалын сүрүн соруга. Мария Кавельяна, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.